recently gabang mo borok no call khaikya pai singka nong Hyderabad dole bahai India by Pakistan choba nang tongmani amo tui nong Hyderabad dole bahai chini yang Tripura ole Northeast India ole bahai abai ke oder bot প্রশ্ন sungjaka tai baksa borok kirijagi bitong chini Tripura haste rogo tongai kirijaglai tong tam bom ting no tam ningkangke bom rok kiklai tong hapu borok thikya pu amhai potre pot খবর ফাইtung amon bagui ang tini wan suka kaisa oro kisa kok sawo nokno tui asole tamongkha jeng saimano o joba chengmani karon wngkha Pahalgam ni kaisa jaga tongo Pahalgam je Jammu Kashmir o a jaga o tamongkha terrorist rok eba atongbadi rok tamkhaike borok Pakistani phainai borok public no se haino je সাধারণ borok no se kokna chengsu tai baksa borok borok tormorok singui kokha tai baksa no gom hai ponjo khaika je bwsaino ke bwthari roka big no ke bwthari awi thani Bharat Sarkar no saidi jeng omhai khaika ni sadi rokni nyai phiogi roka so obo belai kheno dukhoni kok tai belai kheno kirma singsabo tamningke je borok ni yago kono silai gwerui haino borok ara tourist beraina thangmase jaga naithokni naina thangmase aborokno somhaike romoinai bwtharo abo bo bwsaino bihikni bwskango bwtharinai bihikno thani saidi rokni sam obo bwsakasa cruel bwsakasa bwkhakrak hingke obono nuginai India ni public rok belai kheno jolijaka tai sarkar bo belai kheno jolijaka hingke जों abono bodlana nai abono yagul sunai hinai wansuka aboni porikhano जों nugo je chini Indian sarkarni hoitebo chini military power specially जों tam khlaiya ke air force army miliui tam khlaiya Pakistan ni 9ta jagao strike khaikya जों a jaga missile kokhoka Pakistan o habiyawi no tamni ki India o tabuk omhai ostro tongo abo Pakistan o habiyawi no जों Pakistan o saprak mano so Pakistan o habiyawi no जों missile kokhorka tai a missile thangi 9ta jagao जों je target khaimani ar thangi nangikya tai phatika ar borok butikya tai a 9ta jaga bom tui jaga mala asole abo terrorist rong jaga si mane atongbadi rong jaga si borok a jagao tonglai tongo tai bongni nukhungni borok tongo so aboni bagui kwbangma atongbadi rok thikya tai bongni nukhungni borok rok bo thikya hingke haifano Pakistan hingke to gosina naiyangi tongo abono borok khwnglai tongo o ehe obo borok am admi no sadharon borok no borok kogu rokni borok chalak sao haifano जों nugu je photo rogo bahaike atongbadi ni kotor rok borok se aro army ni borok bai miliwinai khwtui phoblai tongmarok जों nugu so जों aro kwbangma no proof manui tongo je actually Pakistan bor tam khlai tongkha hingke atongbadi no so support khai tongo sarkar se atongbadi no support khai tongo amon bagui wansugui nyai hingke obo bwsaksa kirma singsa tai bwsaksa selengma singsa tai aboni yagulo onkano tamongkha borok bo bongni am admi no phunukna nangnai bongni public no phunukna nangnai je borok bo mungsa sikle khaikya borok bo power o tongoni phunukna nangnai ba borok tam khlaikya borok India o akromon khaina jengkha hingke borok akromon khainani bagui tam khaikya kaisa India o nini Rajasthan Gujarat ayang Jammu Kashmir rok amhai je jaga ayang borok bai gana a area no aim khaiui borok bo missile kokha tabuk oro wansuk jongnai kok hingka borok khe missile rok kokmani abo kuno borok tam khlaikya borok asole borok bo habiyawi no kogo tamkhe borok je target khaimani jaga wngkha chini army base rok je jagao chini main army rok headquarter ba air force ni important jaga rok amhai jaga no target khaikya kintu tamongkha chini thani S-400 ni kaisa air defense system tongo tai শুধু S-400 ya alkarabo tongo tai S-400 jotoni naam kora so o defense system tam khlaikya automatically a phainai je drones rok missile rok no tam khaikya kasu khibakya kogi khibakya amagai nor video rok nukhuna noka sakao tamjani baji berma hai atki hai chiring bar ab tamoba asole bongni yang je drones rok phaimani abono chini yang ni je anti air defense chini je air defense system tam khaikya
aborong no kogi kiklaika so abun bagi tamangka kaisa pono bungni target nang phailia borok kaisa pono kaha jaga pono borok target khaima jaga kiklai himalia tamni ge chintani omahai ostro tongo tabu border tei bui missile kono kokha drones kono kokha ba plane phon hamna na kyangke chintani omahai system tongo je automatically abono track khai abono romuine jeng abono nasigi kogo tai abo chini hawo sokwe chini klai thango onek somoyo abo chini border bisingo habia chini no kogo kiklai jau so obo hai jeng agi ayang Israel Gaza ro lai mara go Israel ro use khaimani jeng nokha so obo hai ke kun mote jeng bela bachika nagatai kaisa jeng bom tei ostro bai Pakistan no jeng kokpro asale bom tei goro bai kokhang jeng kamikaze drone ro use khaikya kaisa o kamikaze drone gata mom ko suicide drone se borok thangi nyai nijibo phati nyai tai a jaga no bo dongso khainai amhai so hingke abo jeng Israel ni hoite paimani hingke tai kaisa hingka hingke tamongkha abon pore hingke borok tei bo thamsi kajagoi borok kam khlaikya punch ni chini kaha jaga tongo a jaga borok kongna chengkha bongni army rok kongna chengkha boom rok kiklaina chengkha rocket launcher rok kongna chengkha hingke tamongkha Jammu chini kwbangma borok punch ro normal সাধারণ borok se thaichu borok সাধারণ borok no se nasigi kokchu asike naidi bongni tamni sanai belekno selengma singsa tei abon pore khan tamongkha India thamsi kajagoi tei waisa borok Lahore je bongni je air defense system tongmani air defense system tamo thasingo bang sai thangka chini air defense system tam khlai je puru phatarni hoite missile rok drones rok hapai jeng akromon khainen phayo abo automatically activating gei abo rong no kogoi nobar no dongso khlairo haw khlai asi so abo haino Pakistan thani bo tongo nga sin tam khlai ya jeng kha thangi nyai bongni a air defense system no so dongso khlai risu ja tar mane no tabuk jeng Lahore rogo nasik pan kokang ke borok mokol kana hai borok nugis me tam ko bong thani radar system ro borok dongso khlai jaka Lahore so India ni policy na jeng oro nai ni kha jeng tam no norok suprake jeng tai 2 gona pressure ri suprangnai kitu norok supra ya kha jeng bo supra ya so abon bagui no jesik bar Pakistan suprago asuk bar no sungbo ulta phirogi kifili suprago tai double power bai suprago jeng abon nugi dong tar mane no tabuk choba asole Pakistan yagase Pakistan bethakna musungkhe borok tai akromon khaili angke India bo yakari thai kintu borok yakari angke India bo tai bo power bai ke bongno sprangnai tai o jorao sung nugu chini India sarkaro bo je opposition thing sarkar thing jotono milioi oro joto boro rok podre pod dormoni borong tung podre pod samaj ni borok jotono thansa ke borok support khaili tongo tamni ke Pakistan rok asuk bosor borok atangbadi rok hori India no kwbangma borok botharka satoka jeng India rok asole dabuk অর্থনৈতিক ভাবে রাংপুসাও তরনানি লকনানি ডেভেলপিং নানি উন্নতি নানি হামসানানি আরো সে ফোকাস খাইতংনি অমাহাই জরাও সে বরক ফাই আমনে ডিস্টার্ব খাইর পাই অবনো বংনি তম আবন বাগै जों नुगौ जे बरक दाबुक सब्राक जागै दङ ताइ एट द सेम टाइम ताइ kaisa tamung khangke bongrok kaisa Balochistan ni kaisa area dong Balochistan ni borok Pakistan bai kangnani musungjangmani Balokha an bagi borok tam khlaikya borok India bai Pakistan relai tongmani choba nang tongman nuginai borok chance nawi bong naro ni je Balochistan Liberation Army je bong freedom ni bagai bong ni yokna ni bagai je choba nang ai bong ni je army borok Pakistan ga to bong no bolong borok ni no haipono oborok asole Balochistan no phiyokna ni bagai si borok silai ti sanai rokse tai borok kogoi borok jaga rok kobja khaikya tabu kisa khobor phaitongo je Balochistan no motamoti Balochistan Liberation Army kobja khaikibga tai Pakistani control asakani kri thane amon bagai sing saimia o choba paite Pakistani hoite kaisa Balochistan hai katal desh asai mano last time bo 1971 je pro India bai Pakistan lakya apro ke Bangladesh katal desh asai tabuk hingga ke Balochistan asainya chance dong ayang Taliban songbo Afghanistan tei bongni Pakistan area no sekna ni bagai borok chaito gitu so Pakistan buina hamya khanya ni thangti ni ni se kwbangma loss dong hingke tabuk o jagao je o mai misal konglai tong tin chini India ni borok busuk joti kinang especially borok bisi kinna nang kangke
Jammu side ni borok tamni gangke Jammu side songo Jammu and Kashmir bo Jammu Kashmir alka tai Jammu o dorma alka Kashmir o dorma alka abon bagai borok besirbag Jammu no kogo jeng saiman tai Jammu rogo borok kogo tai alka ayang je Ghana tongnai Gujarat ni Rajasthan oborok se danger chini asolo sana thangangke Pakistan asik haksal je South India hai jaga sokoinyani ba chini North East o sokoinyani chini Tripura hawa jora sokoinyani abo মানে সম্ভব নুহুরি একটা টাবু বরক অ জাগারক পাকিস্তান সকইনানি বাগিলে বরক পুইলানো ইন্ডিয়ানো অনেক মেচেনি বরক দিল্লি গুজরাট কাশ্মীর বেবাগ কবজা খাইবে কেছে আবন পরসে তরু তরু বরক ইয়াঙ্গ ফাইমানো সো আবন বাগৈ পাকিস্তানি সাইড নিলে আসিক রিক্স না নুহুইয়া আনলেস বরক যদি নিউক্লিয়ার বোম রক ঠিকলা গ্যাংলা আবো আলকা কক আবো কত শুধু চিনি নর্থ ইস্ট পুরা ইন্ডিয়ানি বাগিছে রিস্ক কিন্তু চিনি ইন্ডিয়া অনারবো nuclear bom rok tongo abo haya to ta sobitin ta angke chini Tipra hani bor kam no tui kirna na chini Tipra han bor asale Pakistan tui direct kirman sai chin te ke seta mo wan sujang na inga ke tumung no kong ni ko on soba torte torte India Pakistan soba torte torte Bangladesh bo Pakistan no dai sinai support khasinai ni wan suka a jagao se Tripura ni bagai kisa danger kisa risk ngai tumung no Bangladesh Pakistan no support khasinai ni wan sugai bong ni digini hoite akromon khaina jengkha kangke apruse chini Tripura hani bagai tai Bangladesh bai border tongnai rajyo rongni bagai risk ngai tamukhe ani wan sumung kobo je Bangladesh rok tabu kuno am hai khaira gla karan bor nugui tongo bong ni sepono tai bo power ganang Pakistan hai dese je babe saprak jagi tongo Bangladesh tamo ba India ni biskango kunia India musung kangke Bangladesh no kobja fan khaimano dong so fan khlairi man recently जों गोबां खबर खोनागा बांग्लादेशनि बरक हायनो especially a यूनिस खबर हायके बिनि बरंनि बसकांगो फुनुगना बागै इन्डियानि हामियासाव बरक तांगै आसलो माय खाय तांगै पाकिस्तान बो हायनो जेमन आ पहलगामो पुइला तांगै अटैक खायका ताई यूनिस संहाय बरक बांग्लादेशनि बरक बाहायके आम इन्डियानि हामियारक साइदं तामनि इंके बरक वान सुगुजे इन्डिया आगिनि हायकेनो जों नरम खतंनाय चुपचाप तंनाय नि बरक वान सुगुजे इन्डिया आगिफोर तामबा boro akromon khaipano kun mo tei ulo kahini hai mal lai thangpiru India ke bukha ka hamda hnai belek khairok nai ja hnai ya kariru abun bagai abuno nugui borok chance manjago kintu this time borok nukha je India sudu haine kajang kajang ka tongnai mil nai liya India tabuk saprang nai jatbo ngai thanga an bagai Pakistan saprak jangma nugui obviously Bangladesh khitomala makli nai Bangladesh kirijagi bo ma tongkha temung no borok coba nang nang ke borok tangdang nai borok saprak jang जों tai bong ni hoite जों sini Tipra how to जों greater Tipra land khanya ni bong ni a side no sekna ni जों musung bitongo abo point nai tumung no borok akromon khaike borok tumung no bukhatori जों bai coba nang nang digi thangke so to phano coba ba coba no Chennai borok phano keplai borok no kisale damage khaimano kisale nosto khaimano kisale dukhuriman amon bagichin suri mungobon tongnai je am hai coba kuntang teng jate chini Tipra sarotin Tipra ni borok bo safe tongtheng bachui tongtheng abon chin musung mangnai tai kaisa notice ni bagi risk nga tumung no China ayang Arunachal digi teike China jodi akromon khaika gangke abo bo chini bagi risk tong tamni ke borok Arunachal Pradesh no sekna ni musung jago tangai borok no Arunachal Pradesh ka Tibet ni অংশ si tai Tibet no to borok kobja khaija so abon bagi borok Arunachal Pradesh no bo khaino sekna ni musung jagi tongo tamni gangke Tibet borong ni gangke abo bo borong Arunachal bo borong ni so o jaga bo India ni bagi kaisa danger haipono kaisa kaham kok gangke tabu Pakistan bai coba nangi tongma somoyo alka desh rok mutamuti haksal kano tongo Turkey Iran hai desh rok se Pakistan kisim se support phano China suno mutamuti haksala tongo yak sujak Russia to India no support se khai tongo tai जों साइमनो Russia by China Russia ang India ni best friend hai tai China bo haino abon datai je pru Russia by India milishe borok support khale tong ka jor China bo kisale hasal tong ai tamni ke China by Russia bo friend no ingate ke sedi gite America bo haino Donald Trump ni ke borok full support no tong usung bai যদি কোনো হামিয়াং borok support khane ready কিন্তু India se tabu kem ni chuba su nang ya nei sajak
जों चिनि प्रब्लेम जोंनो समाधान खायनाय जों सल्व खायनाय जों केमनि हेल्प ताबुक नायाखौ तामुखे नरक बखाबाय सपोर्ट सिमी खायदों सावन बागै गोबां मा देश रक इंडिया ना सपोर्ट खायदों UN को सपोर्ट खायदों जों आबनो जों नुबैदों ताबुक बायथागो तगैसे कक गांगांके जों तगैसांगा दैनि गेम बो जों थांलायदों जों आयं पाकिस्तानाव इंडास रिवर दै जे दै थांदों माने आबनो जों काश्मीरका तामनि गाबो चिनि दैमासि बरका दै बायसि बरक सासायदों माने आमाय आबनो काश्मीरका ताबुक आबनो फियोगे रिके बरक फ्लादंनि थैबाय जावनाय आबो कायसा तो सेम जिनिस China bo haino India ni logi khlai mano tamni ke bong thani ba ama hai dam kotor mas namjak tongo dam janga tamo switch gate hai jai pa namko kotor ja so borok bo haino ama hai ke tui lukhlai kang ke chini Assam tui Arunachal tui ke chini North East bo haino flooding mano abo bo chini kaisa danger tongo hai pa no kabangma karon tongo anto zuito ke bo ama hai khlai miya borok no buthar miya sin borok no buthar miya tamni kang ke जोंबो जुबजाब दंना या हेदा चिन थानिबो दङ बंनि थानिबो दङ आमफ्राय जबाव आसले केमनि लाबोयो साना थांगांके हायपनो वाइसौ इसु बेलायखि दुश्मन बारिफोरखौ जों आफोरचिनि फान मा फुनुगो तामनिखौ जों चिनि फान फुनु गियां गांके बुइजोंनो लाइटेसे खनाव शान्तिखि दंना गांके पावरफुल बंना नाव जर गोजां गोजां दंनाय कयनि बररं न गांके बररक सामुसो नाया फिर So nung powerful borok ni bono thangi seprang bono gundang nai akromon khainai dadagiri nai amon kok saya mane nung in jaga tongi nung powerful ko tongi jate buinono akromon khaire gya buinono laiti second nare gya so aba hai situation tabu India tai India tere ke klai jong tam ning ke borok I think Pakistan occupied Kashmir je POK abono borok seginya pinan je Pakistan Kashmir ni kaisa ongso chini ron seginya mani abono जों kaisa kipilnya nani abo bo musugi dongna tamke सरकार ताम प्लान खाइदों abo to borong no saimanai जों tere saimanai tai chini India Bangladesh ni halok ta hamia nongkha jeforo Sheikh Hasina no borok refrigi rohorka tai Yunus take over khaija apun jini onek relation hanyangjak abun bagai जों public rok bo haino tumung no mungsasuk suspect nukangke kebo bororok eba kunu kaisa amhai link rok phaika SMS rok phaika je ba video rok nukha je video rok phano जोंनो chaya phurungna nai tongo India ni hamya khlaina nai tongo amhai rok ko block khaidi report khaidi tai antuzui link rogo mobile rogo SMS rogo WhatsApp rogo phaimani fake news tatal khobor rok no haino ta pirdi link rok no antuzui no click ta khai tai hailengkho no mani rok kwbangma pai rungui tona marok abrok ta khlai tabu tamni gangke nung amhai khlai jangke alga borong bagi pusoya जों थानाय amhai khaina nangyako सय amhai je puru rung na nangani kisi misa apur sorkar no sauna je message rogo circulating marok abu bebong tatal khobor गोबांमा ताताल खबर ताबुं दिनो social media te spread दङ even baksa borok amhai ni kunjo spread khai दङ je आजता खाय news rok porjonto se tatal khobor rok no se verify khayawui check khayawui anto juino phono girisio जों kaisa nukha je jagao खरकसा पाकिस्तानी आर्मी कतर से बस साइटंगो जे इंडिया चिनी फाइटर प्लेन को खिगलाई क्या रखने सो एक्चुअली आमो नाइखांका आबो एआई बाइस नामजाक कंप्यूटर बाइस नामजाक नकल भिडियो से आम सयसया ते कराची पोर्ट न दंस खलाय रेखा प्लेन दंस खलाय रेखा आमति रखनि खबर फाइतंग आबो एक्चुअली ताताल न्यूज सो आम हाय ताताल खबर रक बाय हासाल का तंगदी जे सय खबर न न kanamang tongdi mangkang kang bo wan sugu je sini Tripura ni bagi kuno wana zaknani amai situation creating kha ba chini Tripura ni bagi musa sung khlanya nang tong hangke aprubo ang ani video ani channel te update ranani chesta khlanyai tam ke sung surima bai tonglainai sotorko ko tonglainai tai jani je samung regular khlaitong kuno omo bai distract angdi ini samung ini porasuna बेबुंनो रेगुलार इन बिजनेस नों खालायदों जे कुनो इमारजेंसी गांगा पुरु सरकार न साख्लायानो आंतो जै फेक न्यूज पद्रे पर WhatsApp फाइमा रंग yang बुझो ता पिरली आबा आंतो जुनो किरि लाई गलाई नै लाई नंसं सिन त्रिपुरानि बरं बागै ताबुक जरा तै कुनो आसे किरना नि तिरै बेबाग न काइटन थानि या फरै तंगदि कसां कसां खतंगदि आसे बेलाय किरना नि कुनो करै खो त्रिपुरानि बागै तामके
जों choba ni bagui bo mujuk klai ma suलायनाय खरसाथाय खरसा गोबां मा borok थै दङ जे ताताल borok rok borok sasti manthों tei kubui no joyingthों aboni chini musung mangna nangnai o jagao tei paithago obono sana musungo langmao bo haino omhai kwbangma choba phaimano kintu nung sak sak no kwrak khe tondi je mansak bebak digi di kaham khe tongdi joto boni mili tongna naidi langmani choba o to जों rwlaino ma thango waisa rang puisa ni biruddhe choba ruksuk bai choba even jati masa bai choba borok bai borok choba jati rok jati bai jati choba podre podabo hai choba chini laibo जों om hai choba jorao जों kaisa srungjaknai hingkhe India ni hoite kaisa chini srungjaknai hingkhe this time India jefuru choba o thangka belai wansugui hisab khlai choli borok hailengkhan thangai akromon kheliya hailengkhan thangai seprale musungkhe seprangma kumu hailengkhan thangai nyai Pakistan o horsani horo kwbangma jagao boom rok tiklai ses khairima tamni hingkhe जों naidi 9 ta jagao जों boom tiklai rwkha borok kasusi maya जों drone bai kokha khe abo hai teibo kwbangma jaga khainani musungkhe जों bongni public no bo sadharan borok no poito kokma kumu kokoro kokma kumu haipono जों abo hai khlailiya tamni hingkhe जों wansugu jama hai thangka hingkhe kwbangma danger phaimano kwbangma risk phaimano khana tomchamang Pakistan bai China mili thangka hingkhe Bangladesh mili thangkhe जों India team digi seprakjago so am hai podre po chini wansugu dongo जों onek somoi choba rok khaina musung wantojui no wansugyawi no kintu last o hingkhe nung cheniman naboni bagui life ni choba o bo am hai keno kwchang kwchang khe wansugui planning khaise cholna nango tai sotro dong bo sobসময় जों under estimate khaya jefuru जों planning khaiui thansa khe cholio chini choba chini wansukmung chini manthai abo bebono जों manai khoroksathai khoroksa जों support khailai bwskango thangai ma tongnai so belai kheno hambai paithak jora khanaman bagui ang channel no subscribe khai tongdi share khai tongdi tamni hingkhe oro nangmani kok simi se manai nongni bagui srungjaknai simi se manai belai kheno hambai jotono kaham kwrwngkhe tong